Podmo Teron lapen Warlongki Dera atum kachesong aputhak EM Madhurjya Dhekiar phukom pen pherangke birta amei kepha. Phong 47 All Meghalaya Karbi Association ningkan isek ameipi mesen pen kapachun. Kohora Rongtara ahavar KAT News apherangke aphan nangkachopha ateng pen kahumri dam. Kardom, Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arkoi niphai 12 pen Podmo Teron lapen Warlongki Dera atum Soil Conservation asaikam along aron re pen voreng anghoi kapaplengdet aputhak kachesong pon along Karbi Anglong Autonomous Council atum aron ateng pen ingsai nangji pusi hanglo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council along Soil Conservation asaikam kelang abang EM Madhurjya Dhekiar phukon pen aron ateng pen kangsaiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen inquiry asai klemponpo pusi pini Karbi Anglong Autonomous Council amethang a-chamber along pen pherangke atum angno ningjeponlo. 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাণ তেৰাণৰ নেতৃত্বত এটা তিনিজনীয়া সজাতি দলে আমাৰ ছইল কনজাৰ্ভেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ওপৰত এটা তেখেতলোকে দাবী তুলি আহিছিলে যে নিযুক্তিৰ ক্ষেত্ৰত। তো সেয়েহে আজি মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ছইল বিভাগৰ দায়িত্বত থকা হিচাপে মই এটা কথা স্পষ্ট কৰি দিব বিচাৰোঁ যে যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাণৰ নেতৃত্বত যি তেখেতলোকে ধৰ্ণা দি আহিছিলে যে নিযুক্তিৰ ক্ষেত্ৰত, সেই নিযুক্তি তেওঁলোকে যি বিচাৰ বিচাৰিছিলে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা, আৰু আজি তেওঁলোকৰ যি গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়া, সেই গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াক আমি সন্মান জনাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এজন জনপ্ৰতিনিধি হিচাপে আৰু যিহেতু মোৰ এই বিভাগৰ মই দায়িত্বত আছোঁ, তেওঁলোকক আমি এটা আশ্বাস দিছোঁ, তেওঁলোকে গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াত নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়াটো তেওঁলোকে সুবিচাৰ বিচাৰিছে আৰু আমিও অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ যি দাবী, সেই দাবী আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ তৰফৰ পৰা আমি চালি জাৰি চাম আৰু যদি কিবা আছে আমি নিশ্চয় তেখেতলোকক আমি অৱগত কৰিম। আৰু আহি থকা দিনত আমি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যিখিনি নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া, তেওঁলোকৰ যিখিনি দাবী আছে, সেই দাবীখিনি আমি আজি আমাৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আমাৰ ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াকো আমাক নিৰ্দেশ দিছে যে গোটেই বিষয়বস্তুটো চালি জাৰি চাব লাগে, যে তেওঁলোকে যিখিনি দাবী তুলিছে সেই দাবীৰ প্ৰতি আমি সন্মান জনাই তেওঁলোকৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াক আমি শ্ৰদ্ধা জনাই আজি তেখেতলোকে তেওঁলোকৰ ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী উইড্ৰ কৰিছে আৰু আমিও তেখেতলোকক কথা দিছোঁ, আমি বিভাগীয় লেভেলত আমি এই প্ৰক্ৰিয়াটো আমি বিচাৰ বিবেচনা কৰিম। ধন্যবাদ। বিশেষকৈ কোনে কোনে থাকিব ছাৰ? আমি গোটেই বিষয়টো পাতি ল'ম, এতিয়া মই ঘপককৈ ক'ব নোৱাৰোঁ। আমাৰো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া আছে, এইটো আমাৰ যিখিনি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ প্ৰক্ৰিয়া আছে, সেই প্ৰক্ৰিয়াৰ যোগেদি যিখিনি নিয়ম নীতিৰ মাজেৰে হয় সেইখিনি হ'ব। ছাৰ, জনামতে কাউন্সিলত এটা মানে EC পৰা ৰেজলিউশ্যন লোৱা আছে যে এটা বছৰত যদি একবাৰ ভেকেঞ্চিটো ভৰোৱাৰ পিছত তাৰ ঠাইত যদি আকৌ ভেকেঞ্চি ওলায়, সেইটো বস্তুটো তাত ভৰাব পাৰে বুলি আছে বুলি এক্সিকিউটিভ কমিটিৰ সেইকাৰণে তাৰপিছত আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যিখিনি নিৰ্দেশনা আছে, যিখিনি নীতি নিয়ম আছে, সেই নীতি নিয়মৰ মাজেদি আমি আমাৰ কামখিনি হৈছে নে নাই হোৱা, আৰু যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাং ডাঙৰীয়াই যি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী, গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াত তেখেতে ধৰ্ণা দিছে, তেখেতে যিখিনি বিচাৰ বিচাৰিছিলে, সেই বিষয়টো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি নিযুক্তি, সেই নিযুক্তিৰ প্ৰক্ৰিয়াৰ মাজত কিবা সামঞ্জস্য আছে নেকি, সেইকাৰণে আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ ফালৰ পৰা আমি এটা ইতিমধ্যে আমি এটা এনকুৱাৰী দিম বুলি আমি তেখেতলোকক আশ্বাস প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু এই এনকুৱাৰী খুব স্বচ্ছতাৰে হ'ব, আপোনালোকে, আমি তেখেতলোকক জনালোঁ। আৰু আহি থকা দিনত এই বস্তুটো আপোনালোকেও গম পাব। ছাৰ, আগত ইনকুৱাৰী হৈছিলে, কিন্তু সেইটো enquiry the same person তেওঁলোকে তেতিয়া কৰিছে, সেইটো লৈ তেওঁলোকে কিবা এটা সন্তুষ্ট হোৱা নাই নেকি যে নাই, সেই এনকুৱাৰীটো আমাক দিয়া নাইকিয়া, আমাক, আমাৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক দিয়া নাইকিয়া, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলক দিয়া নাইকিয়া। তেখেতলোকে সেই বস্তুটো এনকুৱাৰী এটা বিচাৰিলেতো এনেকে নহয় যে আমাৰ যিখিনি নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া আছিলে, এই নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়াৰ যিখিনি নীতি নিয়মৰ মাজেৰে আমি আগবাঢ়িছিলোঁ, আৰু তেখেতলোকে আমাৰ এই নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়াত কিবা এটা ভুল দেখিছে বা কিবা দেখিছে, সেইটো হিচাপে তেখেতলোকে যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা ধৰ্ণা দিছে। তাৰ আগতে যদি কিবা কৰিছে, সেইটো মোৰ অৱগত নহয়। তেওঁলোকে ক'ত ক'ৰবাত যদি কৈ কিবা কৰিছিলে, মোৰ অৱগত নহয়। পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে তেওঁলোকক মই এই বিষয়টোৰ ওপৰত মই দেখিছোঁ যে তেখেতলোকে ধৰ্ণা দিছে আৰু আমি এই গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়া তেখেতলোকে ধৰ্ণা দিছে, তেখেতলোকক আমি শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ। আমি তেখেতলোকক আশ্বাস দিছোঁ যে তেখেতলোকৰ যিখিনি দাবী, সেই দাবীখিনি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ ফালৰ পৰা আমাৰ বিভাগে এইখিনি আমি চালি জাৰি চাম। আৰু পটককৈ ময়ো কৈ দিব নোৱাৰোঁ যে কি হৈছে, কি নাই হোৱা। আমি গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটো আমি চাম। আমাৰ যিখিনি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিখিনি নীতি আৰু নিয়ম, সেই নীতি নিয়মৰ মাজেৰে আমাৰ এই নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া হৈছিল নে নাই হোৱা। যদি হৈছে, ঠিক আছে, যদি নাই হোৱা, সেই কথাটো স্পষ্ট হৈ পৰিব। ইমান। হ'ব। West Ri Bhoi District Meghalaya alongri kaparlo Umsaliang arong number 10 Jirang LAC along phong 47 All Meghalaya Karbi Association mate pathi hek pen AMKA kedamtang Arkoi niphai 19 pen niphai 20 arni an nini abaha ningkan isek ameipi mesen pen kapachun pon abirta pherangke Piratane pen birta nangpale. Meiphu R R Ronghang pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Bistoken Timung pen aluhi kapachini apor enlo. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen 10 Jirang LAC MLA Sosthenes Sohtun, manpeng aluhi aman pen Nongpoh LAC MLA Mayralborn Syiem, kachopha aluhi atum lake Nongpoh Constituency MDC Balajit Rani, Jirang Constituency MDC Victor Lyngdoh, Jirang Arecho H Wahalong, Meghalaya Zone KCS ameiphu Albinus Timung, International Education Awardee Longsing Bey lapen ongdung armu chetongdun. Te ke kam bang ngi la mut ban le ka office ka la ban pendep bat ngi sngew nguru ya bule ya ka ba ai ya ne ka mariang ka bitenan ka mariang ka pendep nama. Te publish bune te nga la pha krem na ka liang ka Karbi Cultural Society. Te ngan krem si sendon lo, nomor na dum ne lai khublei, but to le nga ai chu ai khublei ko. Ya ka inspiration, ya ka jingkhot jongpi, ya ka bang an yo ban kren ya kani ka keynote address. Labangso amei kapadoji aphan jasemet MLA Sosthenes Sohtun pen ongdung akerap pajirdun. Songsi kacheleng un-e pin atovar tame ruithom angbong inglong alok tuksi tovar selam pipon. AMKA asong penta non kevangji aningkan pen non lapuson akesung ahut kerapdun thek apot ongdung arat atum ning ingsam pen puthot ansose kacherapdun thuji aphan ongdung atum ningje rinti. Son thakthaksi Meghalaya arlo kedo Karbi arong kacheleng atovar pen chenglok school, me rihing lapen kachingthur asai kelongji aphan AMKA pen MLA Sosthenes Sohtun aphan pinpura alo ipak rat athengno pipajirdun. Howraghat along Food and Civil Supply ahin pen patirpi ponsi Assam Food and Civil Supplier Corporation Limited asahem kangpupon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Sai kachotiki arat atum aphan Assam Sorkar ahin pen sok anam kapabat pon along Howraghat constituency angkang along setame sai kachotiki arat atum aphan sok anam mesen pen kelong pon along sok kejorji ahem akimi Arkoi niphai 20 arni Howraghat along Assam Food and Civil Supplier Corporation Limited ingpupon tanglo. Laso kangpu amei along bangkethom sai chotiki atum aphan certificate pajir ponsi Food and Civil Supply ahin pen sok kenam pangcheng pon. Halapu Howraghat Food and Civil Supply in-charge ahin pen kapachini pon ke kechengsi ke amena mena ahem asok asap chevan pen paklangsi asok lang pen pachini ponpo. Lapen laso ateng pensi sok parideng ponpo. Anparta sok kevan ahut sok kethap aphan plastic abag pen kali puta pachini pon. Howraghat Assam Food and Civil Supplier Corporation Limited asahem kangpupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, EM Prodip Diphusa, Karbi Anglong Autonomous Council ADC lapen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary anparta Food and Civil Supply staff lapen sai chotiki arat atum chetongdun. Alam lo pini ke, bikhekoi ke neli choruri un-e, dak neli homosti ke sok si kepathe dema. Sok akhichi si ke-ong, akhichi ok atum aning arong prolo, halaso ko aning arong piklo. Asa laso aning arong along neli, akehai, ilitum kachinghon nai, Doctor Himanta Biswa Sarma, ilitum Chief Minister, lapen ke Doctor Tuliram Ronghang, ilitum kachinghon nai, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alanglitum aphan neli choro lamthe ke lapulo, je nelitum dak sai kitiki atum, kitiok atum abang pini abang aning arong pik, ke alanglitum chepaduk keklem kedam keme ajoine si. Kitiok atum pini ani 1940 rupees pen alanglitum per quintal sok chojor longpo. Sila ke ning arong alam lo. Prang prang ke ador ke arjudun longbomlo, tamle sorkar atum direct kinama bebosta abang ave. Inut along ko-an bak jor iklong puso? Inut abang pu mane 800 quintal an. সুবিধাৰ আমাৰ অসম চৰকাৰে যিটো food and civil ছাপ্লাইৰ পৰা যিটো আমি paddy procurement centre, এই কাৰ্বি আংলং আৰু দিছিলে। আজি হাওৰাঘাটত প্ৰথম মুকলি কৰিছোঁ, ইয়াৰ পিছত এই টকৌপাত কৰিব। গতিকে মানে খেতিয়ক ৰাইজে 1940 টকাত পাৰ কুইণ্টেল বেচিব পাৰিব। FCI সকলক। গোডাউন। তেতিয়া এই FCI সকলে এই মিলাৰবিলাকক লাভান্বিত হ'ব। মিলাৰবিলাকে মিলিং কৰি পেলাই FCIত দিব। তেতিয়া NSFৰ চাউল, ফুড ছিকিউৰিটিৰ চাউল, যিটো BPL family ration কাৰ্ডত দিয়া হয়, এইবিলাক FCIৰ পৰা আৰু কালেক্ট কৰি লোকেল চাউলবিলাককে আমি ৰাইজে খাব পাৰোঁ। ছাৰ, এই আমাৰ সুবিধা। ছাৰ, অল কাৰ্বি আংলঙত গোডাউনটো কেইটা আছে? অল কাৰ্বি আংলং গোডাউনটো এতিয়া FCI গোডাউনটো কেইটা আছে, ইমান নাই, এতিয়া সঠিক মই ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো প্ৰায় হোজাইৰ পৰাহে কেৰি কৰে। ইয়াত আছে, ডিফুত আছে, বোকাজানতো নাই। এতিয়া চব মানে আমাৰ ডিমাণ্ড আছে, LA wise, মানে এইবিলাক মানে সকলো সমষ্টিতে মানে এনেকুৱা FCI godown বনোৱা হয়। আৰু আমাৰ কাউন্সিলত সিদ্ধান্ত লৈছে, প্ৰতিটো সমষ্টিত, 26টা সমষ্টিত এনেকুৱা চেণ্টাৰ আহি থকা। Kohora Rongtara ahavar arat atum KAT News apherangke aphan nangkachopha ateng pen nelitum apherangke Rangsina Bey adim along an palidamsi haladak arat atum pen chingki chethanpon. Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Rongtara Kohora Soil IB pen kilometer 2 ra chitim anbak beji kahelo. Haladak arat atum kesung keboi aphuthak nangchethandun ningje. Lasonsi haladak ahavar arat atum mesen kejun alang avelang. Rihing amei kave, mesen kacheleng atovar kave ajok osomar chopathe ahut setame sarpimar atum penang an akesung chetong nangkok titi pusi nelitum apherangke along nangchethandun rinti. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Richard Tokbi lapen Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum aphan prapjin pen lahai kesung keboi pen kapajok damji aphan haladak ahavar arat atum choningri pon. Neli kethe keding atum lason kachingki chethan pen, MP along pen setame tovar aphan panongsi mane humri damlo lapente hadak alangli along pen setame kedo tok pensi alanglitum setame dak tovar aphan tovar kepaklemji aphansi alanglitum setame labangso kedo akam pachunlo. Akam pachun pen, labangso akam pachun pen engineer atum setame nanghumrilo ladak. Labangso engineer atum nanghumri pen alanglitum nangkahumri ahut nangkethan tekang ateng pulo tangte labangso tovar abang ke chunvekji. Chunvekji, chiklo jon throk angbong chunji pusi alanglitum ningje tekang halaso ahut. Lasi non abang ke chiklo jon throk kali, ningkan isi ta kepleng thupo. Lasi nelitum setame kachini kangtung abang ke lapu henlo, dak Duarbagori constituency along setame dak Kohora Rongtara along setame isi arlo mate inglong atok mane kachingthur thenei arong lo. Setame lapu-an apor lerok, mane lapu-an angdeng kele tangrok aphi le. Kopi pusi non apor ke labangso tovar kangsam thuri ma, lapente thang abirta ta kavedet ma, labang nelitum setame chini tungduk. Ra non kedo exactly location abang ke Longtara lo. Lasi pini apor pu chinghon korte abang pini ladak program do pu amatsi nephan ta nangpachini pen neli ta nangchetongdunlo. Lapente bikhek, kevang kedam abangsi avarsai memedet, keso ke-un-e pu non kacheleng atovar jongsi meme pulote akasiksak do. Lasi ne bikhek koi ne youth ahin pen kachiningri dun kangtung ke lalo, Team Karbi Anglong. Doji ba. Oh. An akisung lo. Kohora Soil IB pen he? Oh. Oh. Dan do. Oh. Anke lasi tovar abang ke nelitum abang ke nangvek. Oh, lasi osomar chepathe ahut ke la hospital keponji aphan ta tovar ebeng pen lason apran damlo pu. Neliphan nangthan lasi laso alam ko-an ahok? Lake ahok lo, nelitum ke helopik apot tovar ta ave, thang ta ave, arleng saide, anke arlong abok roi, abok roi, arlong surpi phrui pi phrai lason ta apran kedam ta dolo. Oh, oh, okay. Lasi labangso along, la tovar ke avedetlo tema lasi la non me lang aputhak sitame, lahaihui kelongji aphan nangli non kikhibom arleng the mane Team Karbi Anglong akehai, Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli kopilo kachiningridun kangtung? Neli kachiningridun kangtung ke lahenlo, la lang abang nangpo, lapen me sitame nangpo. Lapen tovar. Lapen tovar. Oh, okay. Baik lo. Pen adim along theklong ke laso arong along abang ke kachingthur amo abang ke dak Duarbagori constituency angkang arlo abang ke ladak ta isi kachingthur amo ke kepaphidun nai adim lo pu la jong damdet ta hingno ne. Lasi labangso arong along ko kenangsot nai ke tovar, me lapen lang. Labang ke kave nailo, lasi labangso lahaihui aputhak alanglitum aphan non kikhibom akehai, MAC Richard Tokbi lapen local MLA akehai Doctor Momin alanglitum sitame kelang pachitang ra labangso arong along kachingthur amo alanglitum aphan rap asonte mepikji pusi. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. If you're really hard to find a computer courses, don't worry. You can easily get in Killing Computer in associate with Malong Abri Computer Center, recognized by Govt of India. Center code GCLM AS041. You can also get many courses such as like PGDCA, DTP, ADCA, Tally, CPA, BCC, Java, C++, DCA, CCA, TOM, CFA, 100 plus courses are available here. Killing Computer, Risakidi, Koilamati, Nilip, Karbi Anglong. Contact for more informations, 9957539334 or send 7576846497 or visit the official website www.gclm.co.in. Choro lo, pokchokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pokchokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pokchokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pokchokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Gita Ashram Sonsing Timung arong amekar Biren Terang asopi adakvam Tina Terangpi hem pen avedet pusi asarbura abang mekri meklang pen kachiri. Lasi Tina Terangpi aphan theklong abang aling sitame asarbura Biren Terang aphan kapachinivekji aphan kachiningri. Tina Terangpi lake alangli Diphu Ratan Kro High School alongsi class 7 angdeng charlibom. arta sitame krephlivetlang. Lasi asarbura Biren Terang pen Karbi Anglong arat do-an aphan tame mekkri meklang pen kachiningri pon. Lapen Tina Terangpi sitame asarbura kachiningri alam karju pen hem kachevangthuji aphansi chiningri pon. Tina, nang nahok le pusitame, nangpu nangpai tumi. Manghu mangram laplo. Lapen madule theklong pusitame nangpachingdap prangtha. Oso amen ke? Esopi amen Tina Terangpi. Tina Terangpi. Anke mentu pen lo hem kave ke? Atumi aning sam baji Atumi thom pen. Aning sam. Arta ko-an bak dopo? Ningkan 14. Ningkan 14. Ningkan konat school lo charlibom ke? Roton Kro High School. Roton Kro High School. Lapen theklong abang aling sitame la adel kedo a-number along 8099046115 along humri iknon. Nijang Karbi Anglong Achom Kimi polling station angkang Deheng Hanse arong Klengsarpo Rongmi LP School along thanbang kave ajok Deheng arong arat atum chingrumsi Arkoi niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon aputhak birta nangle. Klengsarpo Rongmi LP School along athanbang, school along osomar atum aphan lo kethanthe penang ajir dinglong. La-anchot ta kali, Deheng arong arat atum aphan adung anta patebok damde. Lasi rat do-an atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mesen athanbang nangtoi nangji pusi alanglitum pen kachiningri pado. PPC kedo ma alam than te jar pi ta vipin itum a school along. Klengsarpo Rongmi LP school along ke office room ta lahenlo, lahai tha jar pi ta ave jo. Kitab avelo, ajat avelo, ajat pi ta dak ke mas office room, office along hibini. Nangmen kopulo? Kongri Senarpi. Kongri Senarpi. Nangtum asar lo nangthan ma nangthanthe? Nangthanthe. Nangthanthe. Ante nangtum asar amen kosonlo? Patorsing Sena. Patorsing Sena. Ante nangtum aphan school exam anta nangpi ma nangpipe? Exam porikha tok ma tokte? Tokte. Tokte. Ante nangtum aphan school a-uniform anta nangronre ma? Nangronre. Nangronre. School ahem along bench table pen chenglok school along kenangsot ahormu kavesi ke-onglo pusi rat atum pen pachinipon. Oh, lapu nangli men nangchethan tha te? Sarthe Hanse. Sarthe Hanse. Ladak arong Sarthe lo. Asarthe lo kadi. To nangli ahin pen sitame labangso school kave aputhak. Nalo. To pin dada thanthe aputhak. Itum Deheng mate Klengsarpo Rongmi kethan asai hem along, kacharli asai hem along pi apotsi chetong nangkok ma, itum nijeng committee arat pen chenglok sarthe, sarpi sarpo kebi kethe atum aphan kachetong, kachetong nangkok alamthe lalo. Lasi thanbang kave pen ajoine si nelitum chetong nangkoklo. Si alangli Patorsing Sena alangli thanbanglo. Alangli penang pa ningkan 3lo damtang. Kedamtang ningkan henlo don ningkan 3 nangchengbomlo. Lasi non puta alangli kam kacheklem ya nelitum nijeng committee pen chenglok angton kadokave kitum dang teman ta thek ponong dang la alangliphan. Lasi nelitum non rong asor nangkachingrum alamthe nangkachingri dun ke District Council akethe keding atum asi nangchingri dunlo nelitum rong asor. School abang ke arong a school amen ke Klengsarpo Rongmi LP School. Lasi laso Klengsarpo Rongmi LP School along neli mas tame aphrang alangli vangdet pen sita neli ningkan 1 a president, neli ta ex president lo, alangli along klemdunlo. Sitame alangliphan ko-an neli abatai batai sitame ne pulo. Nangli ayat no lockdown, thik lockdown nangpurilo. Sita neli batai batai pu. Lockdown pu sitame nangli school hem ke nangchepangthai phrui tha. Lapen nangli vangra, rat nangchepangrumra. Lockdown apot do thekthedetlo school ke. Sita school hem ke mi-et nangji apot pura school hem nangchelang phrui tha puta batai batai pini pupe a master aphan. Ayat sitame alangli neli lam abang ichet ta nangkroikre lapen neliphan abang alangli na nangpu. Ini lam ayo isang pinchong de. Lalo alangli keklem. Lasi amethang non pon ta chevangvelang ke labangso school along ke? Lasi chevangvelang. An laso pen ako puthot apor nangle thulo, amatsi neli ta nimethang athik asarkar nangle chitlo. Amatsi neli ke laso akam ke alangli punon kechobom president aphan neli than. Neli ke la Pator Sing Heno dotik, a master dotik ke a president choche pusi alangliphan neli pu. Lasi asop a-register kadokave ta neli thon ame. Neli vande. A sir yaran ta. Athema abatai batai ili kethan iphan lam ili kepu. Ala ilam nangkroikre pute monit atum ke chitonte, lapen chiki chivai chitonte pute keklem si thekthe mati odi. Abang pusitame. Pulo ne. মোৰ নাম চেমচন ইংতি। চেমচন ইংতি, অ। মই ইয়াত এই আমাৰ স্কুলৰ ৱাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হয়। মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ এইটো গাঁৱৰ দেহেং এতিয়াও মাষ্টৰটো হেৰি নাই। গতিকে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, গোটেই অসমৰ পৰা শিক্ষামন্ত্ৰী পৰা ধৰি আমাৰ পাহাৰীয়া অঞ্চলতো, আমাৰ চিংথং এৰিয়াটো মাষ্টৰ একো ভাল নাই, একো সেই নাই। এতিয়া আমাৰ স্কুলৰ ষ্টুডেণ্ট আছে, বহুত আছে। বহুত ষ্টুডেণ্ট আছে ন? অ। গতিকে মাষ্টৰ নাই। মাষ্টৰ নাই। অ। ভাল মাষ্টৰ নাই। অ। সেইকাৰণে আমাৰ autonomous council education EM অনুৰোধ কৰিছোঁ, এনেকুৱা মাষ্টৰ আৰু নালাগে আমাৰ ইয়াত, এইটো স্কুলত নালাগে আৰু। নতুন মাষ্টৰ লাগিব। মাষ্টৰ লাগিব। আৰু এতিয়া যোৱা মাষ্টৰটো, এনেকুৱা মাষ্টৰ আৰু থাৰ্ড ক্লাছ মাষ্টৰটো আমাক নালাগে আৰু। School along SMC ameiphu chunbang pen chenglok kadokave bang 12 amember do. Alanglitum penta school ahem along athan bang kachevangvedet aputhak ningduk rinti. Anparta MDM atangka sitame than bangsi panglim-etlo puta rong arat atum pen pachini ponthu. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.